Haˉ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 k'awꞈ maˇ chi a pa 21 nyi shiˉ peuˬ awˇ nyi mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 10, ka naˉ 23 te leh 33 hk'a gaˬ g'aw tuˬ yoˬ. Ngaˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ ve uiˍ la yeˬ la piˇ puiˉ ve maˇ heˆ. Hk'aˬ ve teˇ ceuˬ, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon awˬ bon g'a tuˬ taˇ ca. Yaꞈ hk'aˇ, shu awˬ pon awˬ bon g'a tuˬ ca-oˆ. Tcuh hk'aw hk'a hawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ-oˆ. Shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ pa taw teꞈ chiˉ taˇ na nyi. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ nawˬ hui htaꞈ kuˬ leh nawˬ hui k'ai ve k'o, nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ teh taˍ laˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ-oˆ. Shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ pa taw teꞈ chiˉ taˇ na nyi. Yaꞈ hk'aˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ chi lehˬ, shaˉ hoꞈ htaꞈ tanˇ taˍ ve caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve k'o, nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, taˇ caˇ loˬ. Shiˍ puiˉ ve nyi ma tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, nawˬ ve shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Shu ve shiˍ puiˉ ve nyi ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ te hpehꞈ ve teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw shu ve shiˍ puiˉ ve nyi ma tawˍ taˍ laˇ ve le. Awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh ngaˬ caˇ ve k'o, bon htaꞈ chiˇ mvuh leh caˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma pa taw shu ngaˬ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh, nawˬ hui caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te-oˆ. Chaw maˇ maˇ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ ngaˬ awˬ to awˬ pon awˬ bon htaꞈ ngaˬ maˇ ca, ngaˬ maˇ ca leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ ca ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htawˇ Yuˇdaꞈ chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, Heˍlaˍsaˆ chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, hkui htiˇ poˬ paiˍ tuˬ taˇ te. Caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ-oˆ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve mawꞈ k'aw chi ve lehˬ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ ve tuˍ hpfu hpehꞈ ve hk'a shuˍ, suhˆ hpaꞈ hawˇ hpaꞈ g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naweh teˇ hpaˍ ve awˬ leh meuˇ mehˬ k'ai kuiˬ awˬ ti kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, shaˍ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw tiˉ keu ve, g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naweh, suhˆ hpaꞈ hawˇ hpaꞈ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ mawꞈ k'aw hk'aw caˇ keu hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai ve hk'a peu-eˬ luˬ k'ai ve, ngaˬ hui chaw yaˇ ve mawꞈ k'aw chi to nuˇ to shaˆ suhˆ hpaꞈ hawˇ hpaꞈ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ te luˬ te mehˍ piˇ ve, tuˍ hpfu lonˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ. Chi ve htaꞈ Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ caˇ puiˉ k'o laꞈ nyi daꞈ a ceˇ k'oˆ ve, caˇ tuˬ hk'a peu-eˬ caˇ hpehꞈ-aw, tawˇ hk'a peu-eˬ yawˇ maˇ hpehꞈ mehˍ. Caˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, chaw mawˇ hkawˇ laiˉ hkawˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, caˇ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw g'a caˇ ve yoˬ. Caˇ tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve tiˉ k'o maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, caˇ tuˬ maˇ cawˬ k'o lehˬ suh la ve yoˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˇ jaw ve awˬ lawn, maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu caw hoˆ a piˇ leh tawˆ e maˇ gaˬ. Iˉ kaˆ dawˬ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ, a ciˉ ga laˇ, a ciˉ caˍ laˇ k'oˆ ve chaw, hk'aˬ nyiˇ nyi maˇ heˆ law, nyiˇ nyi hk'e htaˇ kaꞈ taˍ leh 13 nyi hk'e kaꞈ, awˬ nyi 10 nyi hpaˆ lawˬ ve yoˬ. Caˇ tuˬ ciˉ yoˬ k'oˍ la mehˍ, iˉ kaˆ ciˉ taw laˇ mehˍ, maˇ hpehꞈ-oˬ, ngaˬ hui tawˆ e kaꞈ maˇ gaˬ-oˬ, shu hoˆ tiꞈ a ve k'oˆ ve kaꞈ, maˇ ga piˇ ve pa taw le. Awˬ ve awˬ nyi awˬ suhˍ nyi, iˉ kaˆ ve, awˬ ve a shaꞈ awˬ hk'aw leh suhˍ nyi, iˉ kaˆ ve a shaꞈ teˇ shawˉ e k'o hk'e le, teˇ shawˉ naꞈ nawˬ iˉ kaˆ maˇ g'a dawˬ a k'o nawˬ awˬ to maˇ hpehꞈ ve hk'e le. Maꞈ yaˇ oˇ ve teˇ hpaˍ a laˬ hk'e shehˆ awˇ chi g'aˇ hpaˆ suh peu-eˬ ve yoˬ. Htaꞈ ma pa taw suh le, meuꞈ suh ve yoˬ. Chaw yaˇ chaw caˇ tuˬ maˇ caˇ k'o, meuꞈ suh la ve law. K'o teˇ hpaˍ hpaˍ k'o k'awꞈ caˇ jaˇ ve, k'awꞈ caˇ keu jaˇ ve, chi ve caˇ keu, oˇ ve caˇ keu ve, awˬ leh meuˇ k'awꞈ caˇ keu, mvuhˇ htiˇ la k'o maˇ nawˇ le. Vaꞈ dawˆ caˇ ve, vaꞈ shaˍ chu piˍ caˇ ve, caˇ caˇ ve, chiˇ caˇ ve, caˇ meh jaˇ, caˇ meh jaˇ k'oˆ k'o hpu caˇ keu ve, ha lehˬ a k'a deuˇ shehˆ caˇ ve zuhꞈ a ve yoˬ. Maˇ tu la mawˬ ca nyi dawˇ leh ca nyi k'o, suh-oˬ law. Maˇ g'a caˇ k'o kaꞈ meuꞈ suh la ve hk'e le, caˇ jaˇ k'o kaꞈ suh la ve law. K'o yaꞈ nyi ve awˬ co-e k'o caˇ tuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ naˇ, awˬ tcuhˉ tcuhˉ kaꞈ caˇ ve, shaˍ awˬ tcuhˉ caˇ ve, awˬ suhˍ g'uiˬ nyi nyiˉ kaꞈ caˇ ve, awˬ tcuhˉ kaꞈ caˇ ve, awˬ meh kaꞈ caˇ ve, k'o te teˇ liꞈ ve ready made tehꞈ k'oˆ ve caˇ teˇ liꞈ te teh laˇ ve awˬ yanˇ maw chaweh teh ve caˇ tuˬ kaꞈ caˇ ve, caˇ tuˬ pehˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ g'aꞈ mawꞈ k'aw hk'aw tiˉ caˇ keu chehˇ ve teˇ yoˬ. Ngaˬ kaꞈ caˇ ve, shu kaꞈ caˇ ve, a shu kaꞈ caˇ ve, caˇ hpehꞈ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh hk'aw lo hawˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ le caˇ tuˬ teˇ deˇ yoˬ. Ngaˬ hui yehˬ k'a ma lonˉ yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ k'ai leh, le supermarket teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai leh, Lotus teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai leh, Central Plaza teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai leh, City Mart teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai leh, Hk'a teh laˇ ve hk'a peu-eˬ caˇ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ caˇ tuˬ ve teˇ deˇ yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ k'aw jaˇ lo le, mvuhˇ yeˬ hpaꞈ ehˉ ceh hk'aw hpehˇ leh, kuiˬ ehˉ ceh teh leh, caˇ lo ehˉ ceh teh leh te hawˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ caˇ tuˬ ve teˇ deˇ yoˬ. Caˇ tuˬ k'oˆ ve chi hk'a biˇ te teh-oˬ ve awˬ lawn k'o, chaw yaˇ awˬ maˇ caˇ leh maˇ hpehꞈ ve pa taw, caˇ tuˬ peh jaˇ-oˬ ve awˬ co-e hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve awˬ lawn, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Chaw teˇ ceuˬ k'o caˇ tuˬ teˇ ceuˬ, neˇ hehˆ paˍ k'o teˇ ceuˬ caˇ ve, kawˇ lawˇ chaw k'o teˇ ceuˬ caˇ ve, leuˉ leh Iˉsaˍ mvuhˇ k'oˆ ve Htaiˇ miˬ lo chehˇ ve chaw teˇ ceuˬ k'o teˇ ceuˬ caˇ ve, chaw hteuꞈ k'o teˇ ceuˬ caˇ ve, chaw meuˇ teˇ ceuˬ caˇ ve, Laˇ huˍ teˇ ceuˬ caˇ ve, Htaiˇ teˇ ceuˬ caˇ ve, hehˆ paˍ teˇ ceuˬ caˇ ve, yaˇ chaw ma chaw k'o teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ caˇ ve ceuˬ ve maˇ shuˍ daꞈ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ k'o hk'aˬ hk'e ve caˇ k'aꞈ caˇ. A yeˇ uiˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi k'ai ve laˬ ve caˇ ve dawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo shu hkuiˇ htiˉ poˬ paiˍ tuˬ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon caˇ puiˉ dawˬ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Tzuhˬ laˇ, wai laˇ, biˬ yaˍ laˇ, te teh ve caˇ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ oˇ ve htaꞈ caˇ ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ te-a ve kaꞈ, saˍ laꞈ lonˉ te-a ve kaꞈ, chi ve caˇ ve law, oˇ ve caˇ ve law k'oˆ k'o, shu chi hk'e te venˇbaˆ taˍ ve mawˬ k'o nawˬ caˇ maˇ hpehꞈ. Hk'aw caˆ faˉ caˆ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui caˇ tuˬ tuˬ teˇ hpaˍ chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ nyi ma hk'aw shaˍ tiꞈ te leh, fuiˍ caˇ pehˬ caˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, laˇ awˬ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Caˇ puiˉ k'o laꞈ nyi daꞈ-a k'oˆ ve law. Ca pa taw chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo nyiˇ shehˆ maˬ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ lawn peu teˇ maˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ 10 ka naˉ 23, 23 shehˆ g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, tcuh hk'aw lo hk'a hawˇ taˍ laˇ ve hk'a peu-eˬ caˇ-oˆ ceˇ, chi tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve le. Saiˍ hk'aw lo, tcuh hk'aw lo, yaꞈ k'aw jaˇ lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'a teh hawˇ taˍ laˇ ve hk'a peu-eˬ caˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Maˇ caˇ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Oˉ k'oˍ pui ve hpaˍ shaˍ awˬ liˇ-a pa taw, hpaˇ shiˉ hpehꞈ leh vaꞈ shaˍ maˇ caˇ ve, nuˇ shaˍ maˇ caˇ ve, oˇ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ yawˇ hk'aw yawˇ awˬ liˇ cawˬ leh tehꞈ, G'uiˬsha k'oˆ ve, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha te hpanˍ ve, G'uiˬsha cawˬ laˇ k'oˆ htaˇ cawˬ ve, G'uiˬsha te pa taw maˇ caˇ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Caˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tcuh hk'aw lo hk'a caˇ hawˇ laˇ hk'a peu-eˬ maˇ caˇ hpehꞈ maˇ cawˬ. Caˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Ceuˬ k'o caˆ, maˇ ceuˬ k'o taˇ caˇ. Ceuˬ k'o vuiˬ caˇ, maˇ ceuˬ k'o taˇ vuiˬ caˇ. Shu hawˇ ve pa taw shu caˇ ve kaꞈ nawˬ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, tcuh hk'aw lo hawˇ taˍ ve caˇ-oˆ, shiˍ puiˉ ve nyi ma awˬ hk'aw teꞈ chiˉ taˇ na nyi ceˇ. Chi hk'e ve kaꞈ caˇ ve laˇ. Chi hk'e ve lehˬ caˇ maˇ hpehꞈ. Taˇ na nyi ceˇ, shu hawˇ k'o shu caˇ hpehꞈ leh hawˇ ve pa taw, chi hk'aw lo ngaˬ hui ve nyi ma chi hk'e taˍ tuˬ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ maˇ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ awˬ k'awꞈ kuˬ caˍ laˇ ve geh lo kaꞈ ngaˬ hui g'a k'ai ve, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ chi ve awˬ hk'aˇ leh ngaˬ hui shaˉ hoꞈ a taˉ peuˬ ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, nawˬ ve shiˍ puiˉ ve nyi ma oˇ yehˬ shehˍ hpaˇ nawˬ htaꞈ shiˍ puiˉ ve, nawˬ bon yaˇ hpehꞈ pa taw, nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ pa taw, chi ve yawˇ hui neˇ te-a leh te ve caˇ tuˬ hpehꞈ ve tehꞈ hteˇ k'oˆ laˇ k'o, nawˬ taˇ caˇ loˬ k'oˆ ve. Oˇ hk'e maˇ k'oˆ laˇ k'o caˇ hpehꞈ-aw k'oˆ ve naˉ. Yehˬ shehˍ hpaˇ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ laˇ k'o nawˬ caˇ hpehꞈ-aw k'oˆ ve. Yehˬ shehˍ hpaˇ leh chi te ve mehˍ, oˇ ve te ve mehˍ k'oˆ laˇ k'o nawˬ Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve maˇ hawˍ ve a shiˍ k'o nawˬ taˇ caˇ loˬ tehꞈ, chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo k'o, maˇ daꞈ kehˬ ve caˇ tuˬ, suh-a yawˇ hk'aw yawˇ suh-a ve caˇ tuˬ ngaˬ hui caˇ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ ceuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na ve teˇ maˬ cawˬ ve, awˉ k'aꞈ nawˇ miˬ k'oˍ k'a suh-a ve hpaˆ caˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw hk'a leh k'oˆ ve, yawˇ hk'aw yawˇ suh-a ve caˇ tuˬ nawˬ tiˇ pehˍ ve k'o caˇ hpehꞈ-aw. Nawˬ maˇ tiˇ pehˍ pehˍ yawˇ hk'aw yawˇ suh-a ve caˇ tuˬ maˇ g'a caˇ maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve shaˉ hoꞈ htaꞈ tanˇ ve taˇ tuˬ kaꞈ maˇ g'a caˇ maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ ve hk'e g'a ngaˬ hui Laˇ huˍ haˍ k'oˆ k'o, awˉ k'aꞈ suh k'o nuˇ suh k'o ca hpaˆ caˇ ve ceˇ. G'uiˬsha hkawˇ maˇ na ve hk'a te G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ ve, yawˇ hk'aw yawˇ suh-a ve caˇ tuˬ nawˬ maˇ g'a caˇ k'oˆ ve, naˬ beuˬ gaˬ suh-a ve kaꞈ nawˬ maˇ g'a caˇ k'oˆ ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ tuˉ taˇ teh ve taˇ tuˬ kaꞈ nawˬ maˇ g'a caˇ k'oˆ ve, Daˍyeˍlaˆ ka naˉ ve 8:17 awˬ hk'aw g'aw nyi sheˍ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ g'a te ve Daˍyeˍlaˆ awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ shaˉ hoꞈ hawˉ yehˬ hk'aw lo shaˍ teˇ caˍ piˇ ve, shaˍ oˇ teˇ hpaˍ chaw yawˇ hui ve shaˉ hoꞈ htaꞈ tuˉ taˇ ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ taˉ peuˬ htaˇ, liꞈ henˇ yaˇ teˇ caˍ piˇ ve, chi ve htaꞈ a shiˍ leh Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ chaw maˇ caˇ. Shaˍ maˇ caˇ gaˇ ve maˇ heˆ, shaˍ maˇ caˇ ve maˇ heˆ. Chi ve G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ a ve shaˉ hoꞈ htaꞈ tuˉ taˇ ve leh taˇ caˇ k'oˆ ve pa taw, yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh maˇ caˇ. Yawˇ yonˍ ve htaꞈ a ciˉ kaꞈ caˇ tuˬ pa taw maˇ ca heuˆ e tcuh. G'uiˬsha yonˍ ve pa taw, caˇ tuˬ a ciˉ kaꞈ caˇ tuˬ maˇ g'a caˇ kaꞈ yaꞈ piˇ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aw lo k'oˆ a ve maˇ hawˍ k'o ngaˬ maˇ caˇ, meuꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ. Oˇ hk'e te hkanˍ yuˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ Daˍyeˍlaˆ chi yawˇ caˇ tuˬ, caˇ tuˬ maˇ caˇ ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ. G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha hkawˇ a na leh maˇ caˇ ve pa taw, caˇ tuˬ maˇ caˇ ve oˇ ve te leh yawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'aˬ ma ma maˇ la le. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw kehˉ teˇ chi pun maˇ la ve, zuhꞈ maˆ ve tcuhˉ kuiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ mawˬ puiˉ la ve. Chi pa taw yawˇ htaꞈ le, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo baˬ keu piˇ kaꞈ, laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ caˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ g'a hkanˍ. Htaꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha hkawˇ yawˇ na yuˬ ve, G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve htaꞈ maˇ caˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi awˬ bon te hkehˉ te kuiˬ hk'aw g'a k'ai chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Tuˉ tanˇ-oˬ ve caˇ tuˬ laˇ le. Hehˆ paˍ teˇ hpaˍ chaw suh awˬ caˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw mawˇ teˇ hpaˍ caˍ, awˬ pon dawˇ leh te caˍ piˇ-a ve caˇ tuˬ k'o, ngaˬ hui chaw suh k'o a caˍ ve caˇ tuˬ k'o taˇ caˇ loˬ-e. Shu taˇ ve, shu taˇ-oˬ ve, taˇ shu shaˉ-oˬ taˇ ve, neˇ taˇ ve caˇ tuˬ ngaˬ hui taˇ caˇ. Ngaˬ hui a ceh kehˬ te dawˆ caˍ laˇ ve teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui caˇ hpehꞈ ve. K'oˆ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ ve le k'o, ngaˬ hui awˬ caˇ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ yanˇ k'o, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma shiˍ puiˉ ve awˬ hk'aw lo, chi ve teˇ hpaˍ caˇ maˇ hpehꞈ ve mehˍ, chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui bon te-oˬ ve mehˍ, chi ngaˬ hui awˬ liˇ te-oˬ ve mehˍ k'oˆ laˇ k'o, awˬ hk'a leh taˇ caˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ la leh teꞈ chiˉ maˇ shiˍ k'o g'a caˇ ve k'o, teꞈ chiˉ maˇ k'awꞈ heˆ tehꞈ k'oˆ ve. A yeˇ uiˍ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hawˍ laˇ maˇ hawˍ laˇ k'oˆ ve chi a fuiˍ pehˍ nyi ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawˍ ve G'uiˬsha tawˍ taˍ ve caˇ tuˬ htaꞈ k'o ngaˬ hui taˇ caˇ. Oˇ hk'e k'o ngaˬ hui maˇ caˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Maˇ caˇ ve pa taw Daˍyeˍlaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ leh awˬ bon g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ ma teˇ maˬ, a shu yawˇ ve nyi ma kehˬ lehˬ cawˬ tuˬ loˍ ve, shu ve nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ ngaˬ chi maˇ caˇ ve yaˇ, ngaˬ oˇ ve maˇ caˇ ve yaˇ k'oˆ k'o, yehˬ shehˍ hpaˇ nyi ma hk'aw shoꞈ shaꞈ leh hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve hehˉ, shaˍ maˇ caˇ k'o g'aˇ uˉ caˇ laˇ, chi ve cawˇ laˇ, chi ve cawˬ laˇ, oˇ ve maˇ cawˬ laˇ k'oˆ ve, hkehˉ chaw ca hpehꞈ e leh shu geh ca caˇ ca dawˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ maˇ caˇ ve nawˬ maˇ ceuˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ mawˬ k'o, shu yehˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ awˬ vuiˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon taˇ te. Nawˬ hk'aˇ nawˬ maˇ caˇ k'o maˇ caˇ g'a k'o maˇ caˇ g'a ve ceh ceh, maˇ caˇ g'a k'o maˇ caˇ, te chehˇ tuˬ loˍ ve, shu aꞈ awˬ vuiˬ taˇ hpehꞈ piˇ, nawˬ nyi ma kehˬ cawˬ tuˬ loˍ ve awˬ lawn kaꞈ cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ nyi ma shoꞈ shaꞈ tuˬ nawˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve k'o, oˇ teˇ nyi yawˇ bon te ve awˬ bon maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw, ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw, ngaˬ hui htaꞈ pa taw shu htaꞈ awˬ vuiˬ maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon taˇ ca. Nawˬ htaꞈ shu chi ve oˇ ve te laˇ tuˬ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, nawˬ shu htaꞈ ga piˇ g'a tuˬ ve, shu htaꞈ te piˇ g'a tuˬ ve, a yeˇ uiˍ ve, a yeˇ uiˍ ve awˬ nawˬ aꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ co awˬ caˇ tuˬ peh jaˇ ve yoˬ. Hk'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ caˇ hpehꞈ ve yoˬ k'o htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la piˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shu hkui htiˇ poˍ paiˍ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, maˇ caˇ tuˬ, maˇ dawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te tuˬ ve chaw naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ ve pa taw yoˬ. Daˍyeˍlaˆ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ ve htaꞈ maˇ caˇ. Laˇ caˬ shiˉ hkawꞈ hk'aw lo yawˇ gaˬ e htawˇ kaꞈ, yawˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ-a ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ponˬ piˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, yawˇ ve caˇ tuˬ awˬ hk'oˆ lo yawˇ shaˉ hkiˆ hk'a dehꞈ maˍ g'a ve pa taw yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ caˇ puiˉ dawˬ puiˉ k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo hk'a gaˬ ponˬ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui caˇ ve chi ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ g'a ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve chi ngaˬ hui htaꞈ maˇ ponˬ laˇ laˇ? Hk'a leh dawˇ nyi nyi le. Ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve aꞈ pa taw ngaˬ hui naˬ chehˇ ve, gu maˇ g'a-o ve, te maˇ g'a-o ve k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Maˇ le hpehꞈ ve, cancer hpehꞈ ve, chi ve hpehꞈ ve, oˇ ve hpehꞈ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ ve, caˇ ve aꞈ pa taw hpehꞈ ve. Maˇ caˇ hpehꞈ k'oˆ ve kaꞈ nawˬ caˇ ve, taˇ caˇ mehˍ k'oˆ ve kaꞈ caˇ ve, naˬ la mehˍ k'oˆ ve kaꞈ caˇ ve, caˇ ve pa taw awˬ tcuhˉ naˬ ve, chi ve naˬ ve, oˇ ve naˬ ve hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la ve nawˬ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na law maˇ hpehꞈ k'oˆ kaꞈ nawˬ caˇ ve law. G'uiˬsha maˇ caˇ hpehꞈ k'oˆ kaꞈ nawˬ caˇ ve law. Caˇ hpehꞈ ve k'o, nawˬ awˬ pon teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ. Caˇ maˇ hpehꞈ ve k'o, nawˬ taˇ caˇ. Maˇ caˇ ve pa taw G'uiˬsha maˇ caˇ hpehꞈ ve caˇ tuˬ htaꞈ Daˍyeˍlaˆ maˇ caˇ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ceh ceh ga piˇ leh, a shaꞈ ponˬ piˇ htaˇ g'a htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha Daˍyeˍlaˆ maˇ caˇ ve pa taw ga piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nyi sheˍ. Chi ve G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Laˇ huˍ yaˇ k'o laꞈ sheh lonˉ te hkaˆ leh caˇ ve le. Hehˆ paˍ yaˇ teˇ hpaˍ k'o iˉ cuˇ kaˇ beˆ leh caˇ chehˇ ve, kaˇ laˇ teˇ hpaˍ k'o luˉ k'o teˇ hpaˍ yuˬ aˉ htaw teˇ hpaˍ htaꞈ shawˆ leh caˇ chehˇ ve, hk'a peu-eˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma shuˍ le. Ngaˬ hui a shu yawˇ ve tuˍ hpfuh htaꞈ duˇ chehˇ ve yoˬ. Laˇ huˍ k'o laꞈ sheh te leh k'ehˉ, Laˇ huˍ maˇ cawˬ k'o laꞈ sheh te leh a shu tuˍ hpfuh htaꞈ k'ehˉ chehˇ ve, hehˆ paˍ k'o iˉ cuˇ kaˇ te leh duˇ chehˇ ve, kaˇ laˇ teˇ hpaˍ k'o luˉ k'o te leh aˉ htaw te leh miˬ juˇ chehˇ ve, juˆ chehˇ ve, juˆ caˇ chehˇ ve, a pa taw caˇ tuˬ a pa taw chaw yaˇ chaw suh ve k'o, Caˇ tuˬ pa taw suh chehˇ ve, caˇ tuˬ yaꞈ caˇ ve pa taw teˇ suh ve yoˬ. Hk'e g'aˇ hteꞈ caˇ keu chehˇ sheˍ. Chi pa taw Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve, caˇ tuˬ pa taw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ. Caˇ hpehꞈ ve k'o caˇ, maˇ caˇ hpehꞈ k'o taˇ caˇ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve k'o caˇ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la ve k'o taˇ caˇ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw tawˍ taˍ ve k'o nawˬ taˇ caˇ taˇ te tehꞈ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ chaw, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ te tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a-oˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, awˬ bon maˇ cawˬ ve k'o taˇ te k'oˆ ve le. Hk'a peu-eˬ htaꞈ te tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve, hk'a peu-eˬ kaꞈ ponˬ ve hpehˇ ve g'a-oˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ hk'a peu-eˬ caˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, nawˬ htaꞈ naˬ piˇ lawˬ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ piˇ lawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui caˇ ve k'o, venˇbaˆ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, hk'a peu-eˬ htaꞈ te leh awˬ bon cawˬ ve maˇ heˆ awˬ. A shu yawˇ ve dawˇ shiˍ puiˉ ve nyi ma aꞈ kehˉ shu ngaˬ hui htaꞈ dawˇ shiˍ puiˉ ve k'o, chi ve awˬ nu Hkriꞈ yaˇ caˇ maˇ hpehꞈ mehˍ, chi awˬ chi te maˇ hpehꞈ mehˍ k'oˆ laˇ k'o, shu hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ puiˉ ve hk'aw ngaˬ hui maˇ caˇ tuˬ loˍ ve hk'e, a shu yawˇ hk'aw dawˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, taꞈ iˉ chehˇ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve chi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve k'oˆ ve chi ve awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui kaꞈ chehˇ ha cawˬ sha cawˬ ve, ngaˬ hui ve haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ ga leh ponˬ laˇ ve, chi ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˍ. Nawˬ caˇ leh nawˬ chehˇ sha k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yoˬ. Nawˬ maˇ caˇ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ponˬ laˇ k'o kaꞈ, nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ caˇ ve pa taw kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yoˬ. Chi pa taw caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ vaˇ kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, ca k'oˆ maˇ peuˬ ve awˬ bon laꞈ shawˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui g'a nawˇ la ve, kanˉ g'a te ve, g'a zuhꞈ ve, g'a jehˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui hk'oˆ hk'oˆ zuhꞈ taˍ laˇ ve pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ g'a zuhꞈ ve hk'e mvuhˇ shawˉ g'a nawˇ la ve, g'a caˇ g'a dawˬ ve hk'e awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ cawˬ la chehˇ ve chi hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ peuˬ. Caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ caˇ tcuh laˇ ve ceuˬ htaꞈ maˇ caˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ tawˆ la piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon caˇ ve pa taw awˬ to chehˇ sha puiˉ ve hk'e le, maˇ caˇ ve pa taw kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, Kawˇrenˍhtuˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ, Daˍyeˍlaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ ve pa taw, teˇ nyi ma te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui gu taˍ ve cawˬ peuˬ. Hpu shi ca ve, taˇ kaˍ te ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve, ciˇ caˬ hu caˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, g'aˇ ga caˇ ve, awˬ peuˇ a laˇ yuˬ leh te ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve, yehˬ te ve, dawˇ law taˍ ve htaꞈ te k'ai ve, hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui coˇ caˇ chehˇ ve yoˬ. Aˉ hk'aw lo g'a te ve cawˬ ve, shu geh g'a k'ai ve, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ g'a te ve cawˬ ve, hk'aˬ hk'e g'a te kaꞈ ngaˬ hui g'a te ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ chehˇ ha cawˬ sha cawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh, yaꞈ nyi te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve, awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve ceh tiˉ maˇ heˆ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ leh ngaˬ hui yehˬ k'a yehˇ tuˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ G'uiˬsha keunˍ daꞈ ve hk'e piˇ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ hk'a chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma maˇ cawˇ maˇ haw daꞈ leh hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ yehˬ k'a hk'aw yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ kanˉ awˬ hk'aw, teˇ hpaˍ hpaˍ hpu shi ca kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve dawˇ maˇ tawˆ ve hpehꞈ chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ mawˬ a ve yoˬ, nawˬ shiˍ a ve, nawˬ ga laˇ g'a ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui ceh tiˉ k'o ponˬ maˇ g'a ve, g'aˇ nuˇ kuiˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve awˬ hawˉ lo ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ sheˍ. Yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw htaiˍ hk'awꞈ laˇ sheˍ. Loˍ chehˇ ve, cuˇ chehˇ ve, hpaw toˇ chehˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo a puˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ bon laꞈ shawˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ sha yaw sha maˍ sha ve henˇ ve jawˬ ve kanˉ te ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve chi miˬguiˬ ve awˬ miˇ chi miˬguiˬ ve haiˬ ve taˇ pyawˬ teˇ hpaˍ maˇ ngawˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ma uˉ peunˍ laˇ-oˬ, haꞈ shaˉ laˇ-oˬ, sheh k'ai laˇ-oˬ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a te tuˬ ngaˬ hui dawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu mawˬ la shiˍ la yonˍ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw yehˇ laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ geh chehˇ leh ga laˇ hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co cuˬ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ g'aˇ hk'a g'a ve chaw hk'a peu-eˬ, yeˬ awˬ hk'aw hk'a shuˍ yeˬ chehˇ yoˬ, yeˬ chehˇ. Mvuhˇ haw lo hk'a ma tiꞈ htawˇ maˇ heˆ maˇ nawˬ, hk'a htaˇ kaꞈ co co yeˬ chehˇ jaˇ, yeˬ chehˇ jaˇ. Beˬ ve lawˬ ve leh ca nyi ve, awˬ ceuˬ yawˇ htaꞈ yuˬ jiˇ maˇ g'a. Daˍyeˍlaˆ G'uiˬsha awˬ hk'aw yeˬ ve pa taw laˇ caˇ shiˍ yawˇ htaꞈ awˬ haiˉ te maˇ g'a. G'uiˬsha htaꞈ g'a va, G'uiˬsha htaꞈ g'a va, yawˇ ve yehˬ tiꞈ sheˍ, yawˇ ve yehˬ tiꞈ sheˍ, a shu awˬ pa hk'e, yawˇ hk'a yeˬ ve hk'e, yawˇ hk'a yeˬ hk'e, hk'a kuiˬ htaꞈ g'a ponˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ leh yawˇ htaꞈ, yawˇ htaꞈ te g'a va, yawˇ htaꞈ te g'a va. Daˍyeˍlaˆ G'uiˬsha awˬ hk'aw yeˬ ve pa taw laˇ caˇ shiˍ yawˇ htaꞈ awˬ haiˉ te maˇ g'a. G'uiˬsha htaꞈ g'a va, G'uiˬsha htaꞈ g'a va, yawˇ ve yehˬ tiꞈ sheˍ, yawˇ ve yehˬ tiꞈ sheˍ, a shu awˬ pa hk'e, yawˇ hk'a yeˬ ve hk'e, yawˇ hk'a yeˬ hk'e, hk'a kuiˬ htaꞈ g'a ponˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ leh yawˇ htaꞈ, yawˇ htaꞈ te g'a va, yawˇ htaꞈ te g'a va. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw haꞈ meuˇ hk'aw htaꞈ yehˬ te, mvuhˇ haw meuˇ leh g'uiˬ dawˇ tiˉ cawˇ tiˉ cawˇ, hk'a htaˇ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ leh yeˬ chehˇ. Yawˇ ve yawˇ hk'a htaˇ yeˬ chehˇ taˇ, yeˬ chehˇ taˇ. Beˬ ve lawˬ ve leh ca nyi ve, awˬ ceuˬ yawˇ htaꞈ yuˬ jiˇ maˇ g'a. Daˍyeˍlaˆ G'uiˬsha awˬ hk'aw yeˬ ve pa taw laˇ caˇ shiˍ yawˇ htaꞈ awˬ haiˉ te maˇ g'a. G'uiˬsha htaꞈ g'a va, G'uiˬsha htaꞈ g'a va, yawˇ ve yehˬ tiꞈ sheˍ, yawˇ ve yehˬ tiꞈ sheˍ, a shu awˬ pa hk'e, yawˇ hk'a yeˬ ve hk'e, yawˇ hk'a yeˬ hk'e, hk'a kuiˬ htaꞈ g'a ponˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ leh yawˇ htaꞈ, yawˇ htaꞈ te g'a va, yawˇ htaꞈ te g'a va. Daˍyeˍlaˆ G'uiˬsha awˬ hk'aw yeˬ ve pa taw laˇ caˇ shiˍ yawˇ htaꞈ awˬ haiˉ te maˇ g'a. G'uiˬsha htaꞈ g'a va, G'uiˬsha htaꞈ g'a va, yawˇ ve yehˬ tiꞈ sheˍ, yawˇ ve yehˬ tiꞈ sheˍ, a shu awˬ pa hk'e, yawˇ hk'a yeˬ ve hk'e, yawˇ hk'a yeˬ hk'e, hk'a kuiˬ htaꞈ g'a ponˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma yeˬ leh yawˇ htaꞈ, yawˇ htaꞈ te g'a va, yawˇ htaꞈ te g'a va.